Паян ачасене хӳтӗлемелли пӗтӗм тӗнчери кун. Пӗчӗкскерсем аслисенчен хӳтлӗх тата юрату кӗтеҫҫӗ. Чи ҫывӑх ҫыннисенчен ҫак туйӑмсене кӗтсе илейменнисене е йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫемьесене реабилитаци хӳтлӗх центрӗнче пулӑшаҫҫӗ. Унта паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пулчӗ. Пултарулӑх мастерскойӗнче ачасем ҫуллахи куна ӳкереҫҫӗ. Лариса Толстова воспитатель пӗлтернӗ тӑрӑх, ку вӑл арт-терапи. Ҫулсерен ку центрта 1200 ача хӳтлӗх тупать. Вӗсем тӑлӑхсем, ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнисем, сусӑрсем, йывӑр лару-тӑруллӑ ҫемьери ачасем. Пӗтӗмӗшле илсен центр 5000 ҫемьене шута илнӗ. Чӑваш Енри кашни ачана пулӑшу. Ҫак темӑпа ҫавра сӗтел иртрӗ. Тӗлпулӑва виҫӗ е ытларах ача ҫитӗнтерекен социаллӑ активлӑ ҫичӗ ҫемье хутшӑнчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пухӑннисене ачасене хӳтӗлемелли кунпа саламланӑ май республикӑра нумай ачаллӑ ҫемьесем тӑваттӑмӗш ҫул ӗнтӗ демографи лару-тӑрӑвӗ ӳснине, нумай ҫул пурӑнакансен шучӗ пысӑкланнине пӗлтерчӗ. Ача сачӗсене вырнаҫтарасси те кӑткӑс мар. Муниципалитетсенче 60 процента яхӑн ачасене ҫулталӑк ҫурӑранах сада илеҫҫӗ. Кӑҫал акӑ Шупашкарта Ҫӗнӗ хулапа Радужный микрорайонсенче садсем, Гладков урамӗнче шкул ҫӗклеме пуҫлӗҫ. Экономикӑра йывӑр лару-тӑру пулин те социаллӑ хӳтлӗхпе тивӗҫтерме республика бюджетӗнчен 7 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Социаллӑ ӗҫченсемпе воспитательсен ӗҫ укҫине те ӳстерме палӑртнӑ. Калаҫу пынӑ май нумай ачаллӑ ҫемье представителӗсем тӗрлӗ енлӗ ыйтусемпе кӑсӑкланчӗҫ. Вӗсене ҫӑмӑллӑхсем, ҫул ҫитмен ачасене ҫуллахи вӑхӑтра ӗҫе вырнаҫтарасси, ҫӗр лаптӑкӗсем, кану лагерӗсене путевка илесси кӑсӑклантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов.